Dir kënnt Iech drun erënneren, dass, ier de CGDIS geschaf ginn ass, dovu geschwat ginn ass, dass d'Répartition des frais tëschent dem CGDIS am CGDIS, tëschent dem Stat an de Gemenge fifty-fifty wier, 50 Prozent fir d'Gemengen a 50 Prozent fir de Stat. Ech hunn den 28 Abrëll eng Proposition de loi déposéiert, well ech festgestallt hunn, dass duerch en Trick, vläit e legalen Trick, mee awer en Trick, deen Deel vun de Recetten, deen aus der Net-Affektatioun vun den TVA deemools 2015 de Gemenge virenthale ginn ass an awer bis haut legal Gemengesue sinn, eigentlech am Dekont vum CGDIS de Gemenge virenthale ginn an eigentlech, wann een dat esou richteg hëlt, op de Kont vum Stat iwwerdroen ginn. Dat ass fir mech absolut net akzeptabel gewiescht. Well et stellt sech nämlech elo eraus, Dir Dammen an Dir Hären, dass de Stat net nëmmen de Gemengen d'Sue vun der TVA virenthält all Joer, mä datt de Stat säin Apport initial net bruecht huet. Dat heescht, den Apport initial vum CGDIS, esou wéi en haut an de Bicher vum CGDIS steet, Déi resuméiert sech op 119.241.000 Euro, déi exklusiv an integral vun de Gemenge bruecht gi sinn. Dass bis haut, also bis op den 31. Dezember 2020, den Apport vun de Gemengen am CGDIS sech op 283.530.750 Euro betrëfft an den Apport vum Stat am CGDIS op 56.286.724 Euro. Dir hutt richteg héieren, bis haut hunn d'Gemengen 83,44 Prozent vum CGDIS bezuelt an de Stat ganzer 16,56 Prozent. Et ass e Fënnefsechstel, deen am Prinzip e Fifty-fifty soll sinn. an dee sech erausstellt als, wat ech haut géif qualifizéieren als e legaliséierte Vol un de Gemengen. Dofir déposéieren ech eng weider Proposition de loi, déi ech gär hätt, datt se géif traitéiert ginn an och dem Vott hei vun der Chamber virgeluecht ginn, fir duerch en Ajout am Artikel 125 vum Gesetz iwwert de CGDIS derbäizeschreiwen, L'État verse au CGDIS un montant identique à celui des avoirs du Fonds pour la réserve des services de secours.